Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu utawi bab al-awwalu kang pertama iku fi bayani huquqiz zaujati ing dalem mertelaake pira-pira hae bojo wadon al-wajibati kang wajib ala zauji ing ngatasé melarat ing ngatasé bojo lanang. Jadi bab yang pertama ini akan menerangkan tentang kewajiban seorang suami atau hak seorang istri. Qala dawuh sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala fi suratin Nisa'i ing dalam surat An-Nisa. Dawuh wa ashiruhunna bil ma'ruf ing lafadz wa ashiruhunna bil ma'ruf surat An-Nisa. Maknane wa asyiru lan padha nyrawu ngono sira kabeh wong lanang hunna ing zaujat oleh nyrawungi bil ma'rufi kelawan bagus. Jadi seorang suami itu mempunyai kewajiban menggauli istrinya dengan bagus. Ai bil adli tegese kelawan adil bagi seorang suami yang mempunyai istri lebih dari satu kudu adil. Fil mabiti ing dalem nginep, fil mabiti ing dalem oleh nginep, wan nafaqati lan aweh nafaqah. Jadi seorang suami yang mempunyai istri lebih dari satu iku adil lek nginep, enggak gini mbok enom diparani terus mbok tuwek ora tau diparani, jenenge enggak adil. Baik dalam memberi nafaqah ya kudu padha karo mbok enom nyah-nyoh karo mbok tuwek ora tau blonjo, jenenge enggak adil. Jadi kewajiban seorang suami apabila mempunyai istri lebih dari satu kudu adil di dalam memberi nafkah, di dalam nginep kudu adil. Wabil ijmali lan kelawan bagus fil qauli ing dalam pengucap. Jadi seorang suami tidak boleh mengucap melontarkan kata-kata yang menyakitkan seorang istri. Jadi ojo galak-galak, jadi wong lanang ojo galak-galak. Jadi seorang suami harus berbicara yang halus, yang lembut kepada istri-istrinya. Bil ijmali wa bil ijmali fil qauli. Wa qala lan dawuh sapa Allah fi suratil Baqarah ing dalam surat Al-Baqarah. Gusti Allah dawuh ing dalam surat Al-Baqarah. Dawuh walahunna alal azwa walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf. Ing lafadz walahunna ila akhir. Maknane walahunna lan iku manfaat kaduwe zaujat alal azwaji melarat ing atase pira-pira bojo lanang mislul ladzi utawi sepadane perkara lahum kang tetep apa allazi kaduwe azwaj alaihinna melarat ing atase zaujat bayane minal huquqi nyatane pira-pira hak fil wujubi ing dalem wajibe wastihqaqil mutalabati lan amrih ngehaki nyuprih alaiha ing ngatasé huquq la fil jinsi ora ing dalem jenise bil ma'rufi kelawan bagus ai bima tekse kelawan perkara yustahsanu kang den wilang bagus apa ma syar'an ing dalem syarae ing dalem syariate bayane min husnil usrati nyatane bagusi serawung bagusi nyrawungi watar kidorori lan ninggal bahayani minhum saking azwaj wa minhunna lan saking zaujat. Jadi sebenarnya dalam konteks suami istri itu sama-sama punya kewajiban dan kewajiban itu harus sama-sama dipenuhi. Seorang suami punya kewajiban terhadap istri-istrinya, begitu juga seorang istri punya kewajiban terhadap suami-suaminya. Ya. Lantas apa kewajiban seorang suami terhadap istri-istrinya? Dan apa kewajiban seorang istri terhadap suaminya ya, maksudnya
terhadap suaminya. Apa kewajibane wong lanang nyanggene wong wedok, lah apa kewajibane seorang istri terhadap suaminya. Ini nanti akan kita kupas. Jadi sama-sama punya kewajiban. Ora guru wong lanang tok sing duwe kewajiban, ya ora mung wedok tok sing duwe kewajiban. Qala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, radhiya muga-muga ridani sapa Allah Gusti Allah anhuma Ibnu Abbas. Dawuh makna zalika utawi dawuh makna zalika utawi maknane mengkono ayat walahunna nil walahunna mislul ladzini iku inni sak temene ingsun iku uhibbu demen sapa ingsun an atazayyana ing yen to menghias ingsun utawa maes-maesi ingsun limraati maring bojo wadon ingsun kama tuhibbu kaya oleh demen sapa imraati anta tazayyana ing yen to maes-maesi sapa imraati li maring ingsun li hadhil ayati krana ikilah ayat itu mau. Jadi Ibnu Abbas itu senang menghiasi istrinya seperti istrinya juga senang menghiasi Ibnu Abbas. Jadi seorang laki-laki harus senang menghiasi seorang istrinya seperti hanya seorang istri juga senang menghiasi suaminya. Jadi kalau dalam konteks rumah tangga suami menghiasi istrinya, istri menghiasi suaminya dalam arti memperindah, insya Allah konteks rumah tangga akan sempurna, akan baik, menjadi keluarga yang sakinah mawaddah. Akan tapi sebaliknya, kalau sang suami tidak mau menghias istrinya, tidak mau memperindah istrinya, begitu juga seorang istri tidak mau memperindah suaminya, onoke wae congkrak tok dalam rumah tangga, harus saling memperindah. Walir rijali lan iku tetep kaduwe pira-pira wong lanang alaihinna melarat ing atase wong wadon, melarat ing atase zaujat. Darajatun utawi derajat ai fadilatun tegese kautaman fil haqqi ing dalem hae bayane min wujubi taatihinna saking wajibe ngabektine zaujat lahum maring azwaj lima krono arai perkara dafau kang wis aweh sapa azwaj hu ing ma ilaihinna maring zaujat bayane minal mahri nyatane mahar mas kawin wali infaqihim lan krana olahe aweh nafakoe azwaj fima sholihihinna ing dalem pira-pira kebagusane zaujat. Jadi kewajiban seorang istri satu, harus menghambakan diri ngawula bekti taat kepada seorang suami. Tapi ya wong namanya seorang suami itu yang ya harus apa? Harus menghiasi istrinya. Jangan pernah memandang rendah istrinya. Jangan mentang-mentang seorang suami, kamu seorang istri harus taat ngawula bekti kepada saya. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa selalu dilontarkan kepada seorang suami. Laki-laki itu lebih tinggi derajatnya daripada seorang wanita. Dalil itu sebenarnya bukan untuk para suami. Dalil itu bukan untuk para suami, tapi para istri. Dalil yang harus dipahami seorang istri. Seorang istri harus paham ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Seorang istri itu harus paham dalil itu. Nah, seorang suami yang baik itu ya tidak pernah mengucapkan atau melanturkan dalil itu. Ya harus punya dalil yang tujuannya memuliakan seorang istri. Itu ya salah satu contoh ya apa itu? Ya kita cari seorang suami, kita cari dalil yang tujuannya untuk memuliakan seorang istri. Ma'akroma nisa ilal karim wa ma'ahanahunna ilal wa'im. Nah contohnya itu ya. Jadi laki-laki yang
dimuliakan oleh Allah, atau laki-laki yang mulia di sisi Allah itu yaitu laki-laki yang mau memuliakan istri-istrinya, gitu ya. Nah, ini yang perlu diketahui oleh seorang istri ya. Seorang istri itu wajib taat kepada suaminya, gitu ya. Terus waruwiyalan dan riwayataken anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu apa sing ruwiya annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fi hajjatil wada'i ing dalem haji wada, haji pamitan. Ai akhiri hajihi tegese ing dalem pungkasane utawa akhire hajine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa utawi haji iku hajjatul jum'ati, haji ing dalem dina Jumat, ba'da an hamida ing dalem sawise yen to muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah taala halimahulur Allah, wa asna lan ngalembono sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase Allah, wa wa'adzalan mituturi atau paring mauizah sapa Kanjeng Nabi al hadirina ing pira-pira sahabat kang hadir. Mituturi ala eling-eling, ala eling-eling, ai tanabbahu tegese padha ilinga sira kabeh wong lanang. Ya qaumi he kaum ingsun, ya qaumi he kaum ingsun. Ai tanabbahu tegese padha ilinga sira kabeh, ya qaumi he kaum ingsun. Waj'al munada soha in yutofliya ka abdi abdi abda abda abdiya. Jadi ya qaumi kena, ya qaumi kena, ya qauma kena, ya qaumiyah kena. Kena ana wajah lima. Jadi munada lek dimudhofne kene isim soha kuwi kena wajah lima. Ka abdi abdi abda abda abdiya. Qaumiyah ya kena. Waj'al munada soha in yutofliya ka abdi abdi abda abda abdiya. Ai ala eleng-eleng, ala ilinga sira, ai tanabbahu tegese ilinga sira kabeh, ya kaum he kaum ingsun, lima maring perkara yulqa kang den tibaake apa ma ilaikum maring sira kabeh. Ingatlah apa yang sudah disampaikan kepada kalian semua. Wastausulan podo nglakokno sira kabeh bin nisa'i kelawan pira-pira wong wadon khairon ing kebagusan. Jadi lakukanlah istri-istrimu dengan baik. Jadi wong lanang itu harus memperlakukan istrinya atau istri-istrinya kalau lebih dari satu diperlakukan dengan baik. Wal ba'al ba'u utawi bae lafat bin nisa liu iku li ta'diyati krana paidah ta'diyah, ai itbalu tegese nrimo sira kabeh wasiati ing wasiat ingsun fihinna ing dalem zaujat. Wa'malu lan padha nglakonono sira kabeh biha kelawan wasiati. Warfuku lan padha welaso sira kabeh bihinna kelawan zaujat. Pesene Kanjeng Nabi, belas kasihanlah istri-istrimu. Jadi ojo dadi wong lanang, ojo sangar-sangar, ojo gampang getaknya wong wedok. Wa asinu lan padha mbagusana sira kabeh wong lanang, usratahunna ing nyrawungi zaujat. Jadi wong lanang yo kudu apa jenenge nyangwong wedok. Ojo sangar-sangar diserawungi sing apik, diserawungi sing apik. Ojo sangar-sangar. Kula niki kelingan dawuh Sayyidina Umar. Dawuh Sayyidina Umar sekelas Sayyidina Umar. Bayangkan, Sayyidina Umar itu jin Sungai Nil saja tunduk dengan Sayyidina Umar. Bahkan Munkar Nankir itu pernah digetak, ditekek dengan Sayyidina Umar. Sakit kendele wong. Lah, segitu Sayyidina Umar segitunya orang itu loh. Kayak ngono kendele. Kayak ngono gentele itu dalam kalau berfatwa untuk para suami gimana ya. Yang bagi ayyakuna rajulu inda zaujatihi kasobi inda ummihi.
Jadi seorang suami itu alangkah lebih baiknya kalau di hadapan istrinya itu bagaikan seorang bayi di hadapan ibunya. Ya muanja ya ngal. Itu fatwanya Sayyidina Umar. Kula niki nuwun sewu nggih kula dhewe. Kula niki lek pas nalika ngaji gagah. Saestu gagah pas nalika ngaji gagah kemelet kemelinti. Ngimami masjid ya. Kemelinti gagah. Nalika ceramah waduh kemelinti. Tapi di hadapan istri saya, waduh, di DM-nya nggak wani. Memang laki-laki harus seperti itu. Tapi di saat laki-laki itu dibutuhkan sang istri, wujida rajula. Di saat perempuan atau istri kita membutuhkan kita, maka tunjukkanlah kejentelan sampeyan seorang suami. Mas, aku pengen kelambi ya dek sesuk tak tukani loro. Tapi di saat di hadapan istri, ayyakuna yambali ayyakuna rajul inda zaujatihi kasobi inda ummihi. Harus ngalem lemah lembut, diperlakukan dengan kalem, dengan bagus. Tapi di saat istri kita membutuhkan kita, wujida rajula. Ya. Terus ini fa innal wasiyata krono sak temene wasiat bihinna kelawan zaujat iku akadu luweh kuat liduk fihinna krono apese zaujat wahtiyajihinna lan butuhe zaujat ilaman maring wong yakum kang jumenengi sapa man bi amrihinna kelawan urusane zaujat. Kenapa toh? Kok kita seorang laki-laki diwasiati kanjeng Nabi kaya ngono? Sebab wanita itu liduk fihinna kaum lemah. Dan wanita itu butuh ilaman yakumu bi amrihinna, butuh perlindungan, butuh seseorang yang mau apa? Butuh perlindungan, jadi butuh perhatian. Jadi butuh seseorang yang mau mencukupi kebutuhan wanita, namanya kaum lemah. Wa fi nasbi khairan wallahu a'lam.